Od tłustego szczwortku do Harynka. Gdy uderzył wielki dzwon, obił w świecie pączek tron. Król przez wszystkich ukochany, piękny, pulchny i rumiany, w brzuszku wprawdzie miał on dziurę, lecz w tej dziurze konfiturę. Tak gryfnie pisał jeszcze w połowinie XVI wieka Jan Mączyński. Ale po jakim roterowski godu? Ano z kuli tego, co my mieli jeszcze w ten łoński czwartek, tłusty czwartek. Tłusty, fetowny czwartek z tymi kreplami od maloty. Ludzie, jakie to gryfne, jakie paradne, jakie tak człowiek jeszcze zmiarkował, jako szychowno dziołcha je kulała. Do dzisiaj mi ta dziołcha, ta bejatka wślipia, ostała, a nie te kreple we trownicy. Z kuli tego, co się szło blank zamamlasić, moska zaślimtać, ja, że ci się każdy normalny chłop naisto poradził zapomnieć i blank ci nie poradza spokopić, jeśli ta dziołcha, ta gryfno dziołcha, co ci jest to ten nasz polski cukiernik, albo inaksi, jakby się na dziołcha go dało, cukiernica, tak nie skorzy, to wszystkie dziołchy, babeczki stare, starki wylazowali na woga. No ale o tym już nie będę fanzolu, bo każda baba, aby rósł do roka, musi jakoś dieta na ściepnięcie fetu zbajslować. Kreple kreplami, ani wtore uchyntole hopy, którym zawdy jest przyleżytość sobie coś ich szluknąć, mogą mieć ostruda jak mój kamrat, Glacok Antek, który po tłustym czwartku się mocka zniskorzył, bo był jakiś ich młody gdowy z tymi kreplami, przylazuje do domu i som czuje, co wonia jakimiś babskimi parfinami. Kejno wlazł do chałupy, zarosli gibną się wartko do kiszkanku, kiedy zawdy swoja cyntla skukano i w te pędy popyrskał się gorzoł, co by go staro nie wywoniała i że był u jakiejś inszej baby. Wlazuje opatrnie do izby, a sam staro na niego spycholim. Ty giś, dziadiosecki, ty pieroński łachentolu, ty myślisz, co ja jest tako głupio, tako kamela raszpra, kiero nie poradzi się pochytać, a? No ale, dziubesku, co ci już jest, co ci się nie zdo? Pyta się fałeśnie Antek. Stało się co? Albo jak? Ty strupie, ty łochlapusie, myślisz, i że kej się popylsko szparfinem, to ja się nie kapna i że ziuzaś gorzoła słepą? I to my są przy naszym śledziu, co by ino nie motlać ostatni balangi przychodzi po pieca ze Harynkiem, którego zawdy idzie weczkać, a który też jest dobry na ten kacn mianę. To zapustny wtorek, ostatek szykownej, gryfnej zabawy, który było zawsze festelnie żol i o którym to wtorku naisto gryfnie pisał Władysław Syrokomla. I ostatni wtorek bierze, choć się dawno w głowie kręci rozhulany, rój młodzieży lec w taniec bez pamięci. Strugi wina jak fontanny, jak ulewne płyną deszcze, choć żar w piersiach nieustanny. Wina jeszcze, tańca jeszcze. A nie skorzy jakieś ich klekoty, pile, szprice, skoranie boskie w naszych lazarytach, a już pomaluśku zaboczyli, jak to się tych wszystkich choróbków, tych niemocnych po zabawie i gorzyle fliguje. Bo nie zawdy znajdzie się jakiś czyżby doktor, który tych festelnie chyconych poradzi dosia przyryktować. A jeszcze boca, kiedyś też wyglądał. Co wyglądał? Człowiek się oby wypluty kanul. Tela, co to było dawno. I nie wiele wspominał, co by mi sam żody nie przeciep, co ino o gorzole, o śliwokach i o chlapusach godą. Oj, więc pnioku.